Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanor mazé Borma sorkare beci beci mara cúru gorí diyé Mog bagi ókkolóre. Ar Ruáingga koum éçe zará asé, tará beci beci úñciyar tákiba buli acá gorír. Kiyólla buli hoilé, zehón sorkare Mog bagire mara cúru gorí diyé, tuáñrattú beci úñciyar ówa foribó. Zehón sorkare drone loiyóre beci sai saiyóre Mog bagire mek gorí goríyóre marat asé. Ruáingga koum Arkanor mazé ziín accíl, íine Mog bagille beci gom accíl, gom tákiyóre, éçe ótode Mog bagir lidar ókkol accíl, Mog bagir lidar híine Ruáingga koumoré honóttot basai no fare, hítara nize háibolla buliyóre Mog bagillóre dhor bancóti goijjíl, Mog bagillóre talukot goijjíl, Mog bagillóre tabbegiri goijjíl. Kintu tabbegiri gorá foitto de, Mog bagillóre gom táka foitto de, Ruáingga koumoré basaibolla buli, nizor koumoré basaibolla tará cesta no goré. 5 lak, 10 lak, 15 lak, 20 lak, endilla thiañ ókkol tuliyóre, Ruáingga dóriyóre, Ruáinggattú thiañ tuli aniyóre, Mog bagire gosái diya foitto, héntun tabbegiri goijjé de, thiañ tuli diyé de tará 2 lak, 1 lak, 2 lak endilla dito. Eddur bá astór dil de, tóile thiañ zodi tulte tulte zodi taráttu fúrai zargói tóile ar din tuáñre dóribo, honóttot no dóri no tákibo. Ó decór asó de Ruáingga ókkol, tuáñra nize gom tákiyóre, Mog loiyóre gom tákiyóre, Mog bagillói gom tákiyóre, tuáñrar koumoré tuáñra basai faijjíla né? Ar basai zodi no faró tóile, tuáñrattú bagi loiyóre kiyólla gom táka forer? Ódode yar age añáráre 25 Ogosot 2012 mazé Borma sorkare zulum goijjíl, Borma sorkare zulum goijjíl de no, fúañti Mog accíl, kuñça Mog accíl, kuñça Mog hoóde no siníba, zibá niki kuñça uggúa loiyóre dase gañte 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 kiyára tuaito, ar dase ekkán át honda accíl, eddúr ekkán honda accíl, honda yían loiyóre gerame gerame zaiyóre goijja fuk ókkol tuaito, fúañ tuaito, beng tuaito de, ekkán honda Mog, ar uggúa de kuñça Mog, beggúne milaiyóre hoóde fiti Mog hoóde diya. E fiti Moge sorkaroré, Borma sorkaroré dúka di di, añára Ruáingga koumoré beci duk diya bail, beci mara bail, beci zulum gora bail, dua zali diya bail. E iín zeén hórabi goilleyó, Borma sorkare goilleyó, kintu añára Borma sorkare goijjé héen goidíri. Moge hoileyó Borma sorkare goijjé héen goidíri. Mogor Borma sorkare hosúri goilleyó, honóttot añáráre ódode bálai goríbo de, rahám goríbo de, añáráre ódode decóitta mani loibo de, Borma sorkare loibo de, ódode nizor decór sorkare loibo de. Añáráre honóttot bagiye añáráre kát no dibo, bagiye añáráre mani no loibo, bagiye loi zaile añára Ruáingga honóttot no zaibo. Bagiye honódin Ruáingga loi zai no fare, bagiye honódin dase nisiriti kát di no fare. Ódode añáráre rahám goríbo de, añáráre loi zaibo de, añáráre lakin goríbo de, ódode añárar decór sorkare, ódode militeri ókkolore. Ó Ruáingga koum, héçe ziín asó yíin ó, onora beci beci gom ói zogói, ettefak ói zogói, Bangladecór mazé aibólla cesta no goijjó. Ére tákibolla cesta goijjó, kintu Allattú beci maiggó. Tuáñra háiddo fottor ziín asé, iínoré sefti raikkó, ar Mog bagire tuáñrar gór bútore góilto no diyó. Militerire drone diyóre mek gorí gorí marer. Mog bagi zehón tuáñrar gór bútore gólibo goi, tuáñrar gat ódode górot foribó, tuáñrattú basibolla beci beci zoruri ówa foribó. Ar ó Ruáingga koum ókkol, tuáñra ére tákiyóre Mog bagillói gom accíla de, kiyólla gom accíla de? Ki nize gom tákibolla buli ére gom accíla de? Kiyólla gom accíla de? Tuñí gom táki, tuñí tabbegiri gorí, tuñí Mog bagire thiañ tuli loi zai diyóre, uggúa Ruáingga koum basai faijjíla? Hon Ruáingga tuñí basai faijjíla? Tuñí ódode gom kúalai, tuñí boro kúalai re. Héçe yó ki mastor, dhaktor, alem bikku nái né? Hítara buzór manúic, hítara thañi bukot loiyé, utaráre dase dóngco gorér, utaráre mari féler, utaráre giya gorí féler. Héçe zodi ziín niki koum asé, iínoré mari félaile, tuñí dhor mancótte halloi goittá? Ei aiyó, tuáñráre eén hoitó saidde, tuáñra boro kúalai, lidar kúalai, Mog bagillóre talukot kúalai re, uggúa Ruáingga musolman basai faijjíla de endilla asé né? Mog bagi ódode marer, hárer, zaler, mar muntu, bafor muntu, ziyóre rep gorér, endilla surotor mazé Ruáingga koum ókkol forgiyó goi. Ó Ruáingga koum, tuáñráre yián hoitó saidde, añáráre cúdu Allaye basai faribó, Allaye basai faribó, Allaye rahám goillé añárar decór sorkare añáráre mani loibo de. Bagiye honóttot Ruáinggare honóttot loi zai no faribó, bagiye honóttot Ruáinggare kát di no faribó, bagiye honóttot dec loi no faribó. Yián mone rakíyo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár hotágan bála lage dóile oinno mikká dekár cúzuk gorí diyo.